Иглин районының Түбәнге Ләмәҙ ауылы Айғауыл республика конкурсының район этабында еңеү яулаган. Түбәнге Ләмәҙҙәр район данын республика лайыҡлаясаҡ Айғауыл конкурсы сиктәрендә ауыл мәҙәниәт йортонда шәжәрә байрамы ойошторолдо. Түбәнге Ләмәҙҙә 581 кеше йәшәй, Шәймәрҙәновтар менән Төхвәтуллиндар ата-бабалары тарихын ентекле өйрәнеп, шәжәрә төҙөгән. Фәйз Ишбулат улы быуындар тарихын 2 йыл элек өйрәнә башлаган. 7 быуыны хаҡында ул ҡыҙыҡлы мәғлүмәт менән бүлеште, сығышын мажаралы хикәйәттәр менән дә байытты. Шәжәрә байрамы ойоштырдык. Безнең авылыбыҙҙың Шәймәрҙәновтар һәм Төхвәтуллиндарҙың ғаиләләре ҡатнашты. Бик матур, сарабыҙ бик матур булды, әүҙем килгәндәр. Шәжәрә байрамында ҡатнашыусыларҙы Ләмәҙ ауыл биләмәһе башлығы Раил Мирхәйҙәров тәбрикләп, иҫтәлекле бүләктәр тапшырҙы. Түбәнге Ләмәҙҙәргә ауыл тормошонда әүҙемле күрһәтеүҙәренә рәхмәтен еткерҙе. Түбәнге Ләмәҙ ауылы халҡының республика кимәлендә уҙғарыласаҡ Айыҡ ауыл бәйгеһендә еңеүҙәрен теләйем. Улар был еңеүгә лайыҡлы тип уйлайым.